oleuni am gwaredigaeth, rhag pwy yr ofnaf. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy a ddychrynaf. Disgwyl wrth yr arglwydd, bydd gryf a gwrol dy galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Wel, bore da iawn i chi. Mae'n bore braf. Pob dim yn edrych yn siriol ac yn hyfryd tuag allan, bod i chydig bach dal yn oer yn dydy. Ond mae'n braf gweld cynifer yma yn yr addoldy, a croeso mawr i'r rhai sydd yn ymuno â ni. Y rhai nad ydym ni yn gallu gweld, a maen nhw'n gallu profi rhin yr oedfa heddiw yma. Croeso mawr i chi gyd. A da ni am ddechrau gyda'n hemyn cyntaf, a dwi'n meddwl mae Rhys Evans sydd am arwain yr emyn yna. A rhaid ni longyfarch Rhys ar ei berfformiad ynghyd â nifer fawr o blant yr ysgol Sul yn ddiweddar ar Britain's Got Talent. Oedd o'n arbennig, a llongychadau mawr i chi, pob llwyddiant i chi yn y gysylltiaeth. Rhif yr emyn 228. Dad, dy gariad yn glir ddisgleiria. Trech na'r tywyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu, goleuni'r byd cofian unau. Ti yw'r gwir a'n rhydda... Ti yw'r gwir a'n rhydda o'n cadwynau. Grist clywau'n cry, goleuan ni. Air disglau'r Duw. Dyrodolau i Gymru heddiw. Tyrd ysbryd glân, rhod y dan i ni. Rhed afon Gras, teina gariad ar draws y gwledydd. Dyrod y air a goleuni a fydd. Rhif yr emyn 228. Amen.
Mae dau ddarlleniad y bore yma, y cyntaf o'r Hen Testament ac o lyfr y Salmau, ac yn benodol Salm 51. A mae gen i ddetholiad o adnodau gan ddechrau gyda'r adnod gyntaf. Bydd drigarog wrthyf o Dduw yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dosturi, dilea fy nhrosseddau, golch fi'n lan o'm drygioni, a glenha fi o'm pechod. Oherwydd gwn am fy nhrosseddau, ac y mae fy mhechod yn wastad gyda mi. Yn derbyn di, ti yn unig y pechais, a gwneud yr hyn a styru'n ddrwg, fel dy fod yn gyfiawn yn dy ddrydfryd ac yn gywir yn dy farn. Crea galon lan ynof o Dduw, rho ysbryd newydd cadarn ynof. Paid am bwrw y maes o ddi wrthynt, na chymryd ysbryd sanctaidd o ddi arnaf. Dyro i mi eto orfoledd dy iachawdwriaeth, a chynysgeddau fi ag ysbryd ifydd. Y daw'r ail darlleniad y bore yma o yr Efengil yn ôl Ioan, ac yn unol â'r cyfieithiad ydych chi'n penderfynu darllen y rhan hon o'r Efengil, mae ei weld yn y cyfieithiad newydd ar ddiwedd penod 7, ond yn Beibl.net a'r cyfieithiad gwreiddiol mae i'w chael ar ddechrau yr 8fed bennod. Y wraig oedd wedi dal mewn Godineb. Ac eithant atref bob un, ond aeth Iesu i fyny fynydd yr olewydd. Yn y bore bach dath eto i'r deml, ac yr oedd y bobl i gyd yn dod ato. Wedi iddo eistedd a dechrau i dysgu, dyma'r ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn dod â gwraig ato, oedd wedi ei dal mewn Godineb, a'i rhoi sefyll yn y canol. Athro, meddent wrtho, y mae'r wraig hon wedi ddal yn y weithred o adynebu. Gorchmynnodd Moses yn y gyfraith i ni labuddio gwragedd o'r fath. Beth sydd gen y ti i'w ddweud? Dweud hyn yr oeddynt, mwyn rhoi prawf arno, a chael cyhuddiad i'w ddwyn yn ei erbyn. Plygodd Iesu i lawr, ac ysgrifennu ar y llawr a'i fus. Ond gan ei bod yn dal ati ofyn y cwestiwn iddo, ymsythodd ac meddai wrthynt, pwy bynnag ohonoch sy'n ddibechod, gadewch i hwnnw fod yn gyntaf i daflu carreg ati. Yna plygodd eto ac ysgrifennu ar y llawr, a dechreuodd y rhai oedd wedi clywed fynd allan, un ar ôl llall. Y rhai hynaf yn gyntaf, nes i Iesu gael ei adael ar ei ben ei hun, a'r wraig yno yn y canol. Ymsythodd Iesu a gofyn iddi, wraig, ble maent? Ond nid oes neb wedi dy gymdemio, meddai hithau, neb syr. Ac meddai Iesu, nid dwi finnau'n dy gymdemio chwaith. Dos ac o hyn allan, paid a phechu mwyach. Boed bendith yr arglwydd ar y darllen a'r gwrando o Iair Sanctaidd. O bore da a chroeso cynnes i chi'r oedfa bore heddiw. Croeso i'r sawl hefyd sy'n ymuno â ni dros Zoom a'n sianeli eraill hefyd. Mae'r oedfa bore heddiw a'r oedfa heno am 6 o dan ofal ein harweinydd Thomas. Croeso cynnes iddo i'w bwlpud a diolch yn fawr iddo am ei wasanaeth gwerthfawr a safonol i ni bob tro. Diolch yn fawr. Croeso nôl i'r ysgol Sul. Ar ôl gwylio'r Pasg, braf iawn cael eich gweld. Diolch yn fawr i Rhys am arwen
yr emyn, diolch i Rhiannon, yr organydd, a diolch hefyd am y blodau hyfryd. Sul nesaf, bydd y ddwy oedfa yma o dan ofal yr athro Eryl Wyn Davies. Bydd coffi ar y camera yn cwrdd fore dydd Mawrth am 11 o'r gloch yn ôl yr arfer. Mae croeso i bawb. Newch chi nodi y cynhelir gwasanaeth angladd diweddar John Irfon Davies yng Nghapel Beirniadol am losgfa Thornhill ddydd Mercher Ebrill yn 9 ar hugain am hanner dydd. 9 ar hugain o Ebrill, 12 o'r gloch yn Thornhill. Cyngerdd gan Côr y Wain Ddyfal. Mae Côr Myfyrwyr Caerdydd, sef Côr y Wain Ddyfal, sy'n ei cartref fan hyn yn y Crwys, fan hyn maen nhw'n ymarfer, yn cynnig cyngerdd i ni. Bydd y cyngerdd yn dilyn yr oedfa hwyrol fan hyn yn y Crwys, nos Sul y 3 o Fai. Nos Sul y Cyn Gwyl y Banc, wy'n credu, am hanner awr wedi 7. Nos Sul y 3 o Fai am hanner awr wedi 7. Diolch i'r Côr am gynnig y cyngerdd, croeso i bawb, fe erfynir gael cynulleidfa deilwng os gwelwch yn dda, a mae'n siŵr y bydd y noson i'w chofio. Yna neges wrth y banc bwyd, mae modd i chi gyfrannu at y banc bwyd unrhyw bryd. Mae blychau yn y cyntedd i dderbyn eich roddion, a mae croeso i chi hefyd gyfrannu'n ariannol drwy law Sian Griffiths, gyda diolch yn fawr am waith Sian gyda'r banc bwyd, neu drwy fy llaw i fel trysorydd. Ac yna, i gwpla, mae yna 2 gyhoeddiad oddi wrth y gymdeithas. Yn gyntaf bydd cinio gwyl fai. Cinio gwyl fai ar fai y cyntaf am hanner awr wedi 12 yn yr hen bost Greenwood Lane. Croeso cynnes i bob un ohonoch. Mae manylion ar y poster yn y cyntedd neu drwy siarad a cerian angharad, os gwelwch yn dda. Felly cinio gwyl fai y gymdeithas. Ar ail gyhoeddiad oddi wrth y gymdeithas, y Crwys a'r Crws yw yr enw. Taith ar y Wefeli, ddydd Gwener, Mehefin y 12fed, am hanner awr di 1 o'r gloch am 2 awr. Eto, mae gwybodaeth ar y daflen yn y cyntedd neu drwy siarad a cerian angharad. Crwys a'r Crws. Felly diolch yn fawr am eich gwrandawiad a fe dderbynir eich offrwm yn awr. Duw ger dyfron yn llawn diolch. Diolchwn am y rhoddion rwy ti wedi gynnig i ni, a'r rhoddion sydd ger ein bron ni yn awr. Boed i'r rhoddion hyn fod yn gymeradwy i ti, ac yn fod i ni hyrwyddo o'r newydd y gwaith pwysig mwyn cynhadu dy deyrnas yn y fangrau hon a thi hwnt. Diolchwn am bob bendith. Gofynnwn ein oll yn enw pen mawr ein heglwys, dy fab Iesu Grist. Amen. Yn gwrs, bydd hwn yn gweithio, dwi'n meddwl bod y batris ar hyn, felly na i glodi'n llais. Oes gan rwy'n adnod yn y gyda? Diolch yn fawr, Rhys. Os ti'n mynd i'r cymryd hwnna? Mae'r esbryd yn dda i bawb.
cart o gymydog fel ti dy hun. Arbennig ynde, arbennig. A mae fel bod ti wedi clywed y neges i, cyn I mi ddeud un gair â chi, dyna'n union be o'n i wedi drach yn y chi. Reita, mi oedd na, dyna mwyn cwestiwn yn dynta. Gweno, pwydi'r gorau yn gyrru, mam neu dad? Dad. Eith o ddim tu hwnt I fan hyn o gwbl. Reita, pwydi'r gorau yn gyrru, mam neu dad? Dad. Wel, mae'n ddrwg iawn gen i'r mama. Dwi'n siŵr bod chi'n gwneud gwaith arbennig wrth yrru'r plant o'r gwmpas, ond mae'n ddrwg gen I am ofyn cwestiwn mor anodd. Wel, fi am sôn wrth chi bore yma am bregethwr. Oedd yn gyrru rhyw ddiwrnod, ac oedd o'n gofro mynd, o hwn cyn i'ch geni chi, a beidiwch ar ceisio dyfalu yn y cefna pwy oedd y bregethwr yma. Ond penderfynu mynd yn y car o Lambed o'r ffordd I Abergwaun, ac oedd rhaid mynd yn y car. A mae'n gyrru ar ben I hun, a mae wrth i'n meddwl, be dwi'n mynd I ddeud wrth y bobl heddiw yma yn y capel. Ac dyma'n dechrau sylwi, dyma pethau'n mynd ar ei draws o, sylwi ar sut oedd pobl yn gyrru. A dyma'n sylwi ar un, wel, oedd yn gyrru yn rhy araf o flaen, ac oedd o'n ysu I fynd heibio o'r bethau. A rwy'n arall wedyn yn mynd yn rhy gyflym wrth fynd heibio fo. Oherwydd, da chi'n gwybod, dyna ddim un lôn syth yn Orllewin Cymru, nag oes. Felly mae bob doddiweddyn neu bob mynd heibio yn gallu bod yn beryglus iawn. Felly oedd yn dechrau betheirio. A wedyn oedd yn sylwi bod un person wedi mynd trwy bentre yn rhy gyflym. Felly oedd yn dechrau meddwl a sylwi ar bob car. A dechrau meddwl, wel, mae o'n wrong. Mae'r llall yn wrong, a fi sy'n gyrru ora yn e. Cyn pen dim, mae wedi cyrraedd y capel a mae'n troi mewn i'r lle mae'n wedi barcio, diffodd y car, a wedyn, yn gonnal I lygad, a mae'n sylwi rwy'n mae'n nabod cyn heddwas. Cyn heddwas yn dod ato fo, ac wrth I ddod o'r allan y car yn ei gyfarfod I ddod yn nabod o'n iawn. A rhwng peth ar ôl deud helo sydd â chi ac yn y blaen. Fe ddwedodd o rhywbeth, dwedwch I mi, be dda mae'r belt yna yn y car, yr bregus yna. Be oedd yn dweud oedd, pan da chi'n gwisgo'r belt, y bregus. A dyma o'n sylweddoli bod oedd I fynd bob cam o Lambed, heb gwisgo'i bregus. Ac oedd wedi bod yn betheirio yn dweud bethau ofnadwy am ffordd arall o bobl yn gyrru. Ond oedd oedd I bod ar fai. Ac oedd heb wisgo'i belt. Yn ddigon lwcus gafodd o ddim dirwy y diwrnod hwnnw. Oherwydd cyn heddwas oedd o di ymddeol. Ond be nath o oedd dysgu bod o wedi bod yn dwp. Yn deud wrth bobl eraill am y rheola, ond ddim ei hun yn cadw at y rheola. Fe ddysgodd o rhywbeth mae'r Iesu yn dysgu ni. Sef, dyn nhw'n edrych, dydy o ddim yn edrych yna ni a bod ni wedi bod yn anghywir wrth wneud rhywbeth. Mae'n gweld y potensial yna ni. Mae'n gweld y rhinweddau. A dyma yr adnod o'n I am eich gadael chi ydy, doedd y pregethwr yna, na ddim ei enwio, doedd o heb cael ei gondemnio gan yr heddlu, gan yr heddwas yna. A be ddwedodd Iesu oedd, nid wyf fina yn dy gymdemio di. Dydy Iesu ddim yma I ddeall y drefn wrtho ni. Mae o yma i'n caru ni. Ac felly yn gallu gweld y potensial yn ni. Felly, pob lwc I chi yn yr ysgol Sul, ac diolch yn fawr I chi am ddod. Mae'n hyfryd iawn i'r gweld chi. Alright? Ia, hwyl I chi. Mae'r hawn ein haddoliad y bore yma drwy gydganu rhif yr emyn 191. Pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth y ddor, erioed maed y drigaredd ddiddiwedd I mi'n stor,
I ti fadda bea, rifedir tywod man, gwn fod dy hen drigaredd, lawn cymaint ag o'r blaen, rhif yr emyn 191. Gadewch i ni yn nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw tragwyddol, tad, trigarog a graslon, yr hwn sy'n ein galw nhw, nid i gondemnio ond i garu. Deiwn i bresenoldeb heddiw'r bore yn ostynedig, yn onest, yn ac agored. Rydym yn cydnabod o'th flaen nad yw ein calonau bob amser yn lan, nad yw ein geiriau bob amser yn garedig, yn bod yn rhy barod i weld bai mewn eraill, gyn edrych ar ein hunain. Maddau ni o arglwydd, pan fuon ni yn Beirniadol heb dosturi, pan gondemnion ni heb ddeall, pan fethodd ein cariad a bod yn ddofn ac yn wir. Disg ni weld ein gwendid ein hunan, nid ein llethu, ond ein rhyddhau, fel y gallwn ddangos i eraill yr un Gras a'r un Maddeuant, a roddaist ac yddangosaist ti i ni. Grymusa ni, o Dduw, i ganfod ateb i'n gwendidau ac i dderbyn yn ddiamod gariad y tadnefol.
Cariad nad yw'n petruso, nad yw'n mesur, ond sy'n ni'n cyfleidio fel y rydym. Fel y canodd y saint gynt, fel fflamau angerddol o dan, yw cariad fanwylid o hyd. Fe losgodd bob rwystrau o'i flaen, fe yfodd yr afon i gyd. Boed i'r cariad angherddol hwnnw i'n dal ninau, i'n codi o'n gwendid, a'n huno a thi mewn gras. O ddiw cariad, tywell dy gariad dwyfol arnom ac un calonau, cariad sy'n madda, cariad sy'n adfer, ac sy'n creu bywyd o'r newydd. Gna ni yn bobl y cymod, yn offerynnau dy hedd, fel y gallwn mewn byd sydd mor aml wedi rwygo gan wrthdaro, fod yn rhai sy'n uno, y rhai sy'n iachau, y rhai sy'n adeiladu pontydd, a bwrw heibio pob rhwystyr. Cofiwn gerddefron y rhai sydd yn dangnefeddwyr, y rhai sy'n gweithio yn ddistaw ac yn ddiglod, i ddod â heddwch i deuluoedd, i gymunedau ac i genhedloedd. Bendithia hwy, nertha hwy, oherwydd mewn byd sy'n aml yn dewis sŵn a grym, maent yn dewis y llwybr tawel o gariad a chymod. Cofiwn heddiw'r bore am y cleifion, y rhai sy'n mewn poen corfforol neu feddyliol, y rhai sy'n wynebu ansicrwydd a'r rhai sydd yn unig. Bydd yn feddyg iddynt, yn gysur yn ei poen ac yn oleuni yn ei tywyllwch. A chofiwn o ddiw y byd ehangach y newyddion sy'n ein llethu, rhyfeloedd, anghyfiawnderau, pobl yn cael ei dadleoli a chalon dyn yn aml yn galed. Wrth i etholiadau fynd yn ei blaen a dod i'n plith ni, wrth i barwera newid a llais pobl cael ei clywed, gweddiwn am ddoethineb, am onestrwydd, ac am ymrwymiad gwirioneddol i greu cymdeithas sydd yn fwy cyfiawn, sydd yn fwy ffyniannus, yn fwy caredig ac yn fwy goddefgar. Felly, o arglwydd uno ni fel un corff ac un ysbryd, yn rhwym wrth rwymyn tangnefedd a ffydd. Arwain ni i fyw bywyda sy'n deilwng o'r alwad, a roddais di ni. Ac yn awr gyda'n gilydd fel dy blant a gyda hyder a drosglwyddiodd dy fab Iesu i ni wrth iddo ddysgu ni a'i ddilynwyr cynt ein tad.
Ein hemyn nesaf y bore yma yw rhif yr emyn 293. Fy meiau trymion luoedd maes a weiddodd tua'r nen. A dyna pam roedd rhaid i'm Duw ddioddef ar y pren. Rhif yr emyn 293. Mi fydd gwyliau y Sylgwyn yn dod yn ddigon buan, a gobeithio y cawn ni dywydd digon braf fel heddiw, a hefyd yn ddigon cynnes yn ystod y gwyliau hynny. Ydyn ni, fel teulu, yn gobeithio cael mynd i didraeth fel mae pobl leol yn cael ei alw fo, ac dwi'n cael yn siarsio bob tro i ynganu o ffordd yna, wrth gwrs fel y gwyddoch chi yng Ngogledd Sir Benfro. A da ni am ddefnyddio fel teulu am y tro cyntaf y garafan newydd. A mae cael bod ar lan y môr a cherdded y traeth na, traeth mawr yn tidraeth, wastad yn bleser yn dydy. Ac oedden ni'n arfer mynd na pan oedd y plant yn fach, ac mi dreuliodd y plant gryn dipyn amser yr treitha hynny yn rhedeg ar hyd y twyni na,
yn codi cestyll. Ac mae'n siŵr gen i ein bod ni gyd dros y blynyddoedd wedi sylwi pa mor ddyfeisgar mae plant yn medru bod mewn tywod. Rhai yn cloddio tylla, a rhai yn codi cestyll, a rhai hyd yn oed yn gwneud twneli. A ydych chi wedi sylwi weithiau ar ambell i blentyn mwy dyfeisgar efalla na'i gilydd yn rhedeg i fus neu redeg darn o bren ar wyneb y tywod ac yn sgwennu geiriau. Naill ai gadael neges i ryw awyren efalla sy'n mynd a hedfan uwch ben, neu gadael neges i ryw ffrind sydd am ddod wedi iddyn nhw ddod nôl o fynd am dro efalla. A dwi wedi sylwi dros y blynyddoedd mae'r RNLI fwy i'w gweld yn ysgrifennu ar y tywod am beryglon y môr a'r llanw. Ac wrth edrych ar yr Efengylau, mae'n ddiddorol iawn mae yr un cyfeiriad yn yr Efengyl sydd ganddo ni at Iesu yn sgwennu. A hynny ydy'r cyfeiriad ato fo yn plygu lawr ac yn sgwennu ar y ddaear mewn llwch a'i fus. Ac oni bai am yr un cyfeiriad yna fydda ni ddim yn gwybod a fydda Iesu'n gallu sgwennu a'i peidio. Ond da ni'n gwybod bod o'n medru sgwennu. Yn sgwennu fel byddai plentyn efalla yn rhedeg i fus drwy'r tywod ar ddiwrnod braf. A mae'r cyfeiriad yn dod o'r hanes y darllenais i am Iesu, a'r wraig a ddalwyd mewn Godineb yn Efengyl Ioan, yr 8fed bennod a'r 6fed adnod, os da chi am edrych yn y Beibl yn ôl William Morgan. Plygodd Iesu i lawr ac ysgrifennu ar y llawr a'i fus. Ac os digwydd i chi fynd i edrych am y stori yn y cyfieithiad newydd yma, byddwch chi'n cael dipyn bach mwy o anhawster i gael hyd iddi, oherwydd mae wedi gosod mewn print italig ar waelod y dudalen, neu cyn hyd yn oed yr 8fed bennod, nid yn horff y testyn. A'r rheswm am hynny ydy oherwydd bod yr ysgolheigion yn deud wrthon ni nad yw'r stori yma yn ymddangos yn y llawysgrifa hynaf. Y cwestiwn efallai sydd yn codi ydy a ellid a briodoli hi i'r gwraredwr yn ta ryw stori sydd rhyw ffordd neu gilydd wedi llithro i mewn i'r hanes ydy hon. Wel, I'm ar ôl hynny bore yma, ond mae un peth yn gwbl sicr. Mae'n stori sydd yn gwbl gyson ac ysbryd ac agwedd yr arglwydd Iesu yn tydi. Mae'r egwyddorion, mae'r gwirioneddau, mae'r safbwynt sy'n dod allan yn y stori hon yn gwbl gyson a phopeth arall a wnaeth ac a ddwedodd Iesu. Mae hi'n stori dramatig, mae'n stori gyffroes, a dwi am fentro dweud i fod o'n stori hynod o brydferth. Fel y gwyddoch chi fe ddalwyd y wraig hon mewn Godineb ac yn ôl yr ysgrifenyddion a'r Pharisiaid, roedd cyfraith Moses yn gyrchymyn bod rhaid i llabuddio hi. Ond cyn gwneud hynny, maen nhw'n gweld cyfle yn fan hyn, yn dydyn nhw, i geisio baglu yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n gofyn i'r gwaredwr, beth gan hynny yr wyt ti yn ei ddwedyd? Ond yr hyn mae Iesu'n wneud ar unwaith ydy plygu lawr ac ysgwennu ar y ddaear a'i fus. A phan maen nhw yn pwyso arno fo am ateb, mae'r Iesu wrth gwrs yn sythu ac yn dweud, wel, pwy bynnag ohonoch chi sy'n ddibechod, gadewch chi hwnnw daflu'r garreg gyntaf. Ac yna mae o'n plygu lawr am yr ail dro ac yn sgwennu ar y llawr. Ac effaith hyn ar y cyhuddwyr oedd iddyn nhw fynd i dimlo rhyw
gywilydd mawr. Maen nhw'n gollwng eu cerig. Maen nhw'n cilio o fesul un ac un. Ac meddai Iesu wrth y wraig, lle mae dy cyhuddwyr di? Maen nhw wedi mynd, arglwydd, meddai. Wel, dydw i chwaith ddim yn dy gondemnio di, meddai Iesu. Dos ac na phecha mwyach. Felly, mae'n stori brydferth. Ond y fwy na hynny, mae'n stori sy'n datgelu rwy dreiddgarwch dofn yn meddwl Iesu Grist, yn dangos i ni be mae o mewn gwirionedd yn ei weld yn bwysig. Ac yng ngolwg Iesu, mae anghenion pobl yn bwysicach o lawr na chadw gyfynion deddf a manion y gyfraith. Yn ôl safbwynt Iesu, da ni gyd yn greaduriaid mwy cymleth, mwy astrus fel nad oedd yr un ohono ni ar thir da ni'n traed i fynd i gondemnio yn gilydd. Yn ôl Iesu Grist, os ydy Duw yn madda ac yn trigarhau, mae'n rhaid i ninnau hefyd ddysgu madda a trigarhau. Dyna ni y wers a'r her. A mae'r elfennau yma i gyd wedi plethu i'w gilydd o fewn y stori drawiadol bwysig hon, sydd yn troi i ni heddiw ac yfory yn her ac yn wers i ni. Ond dewch â ni nôl at y busnes yma o sgwennu ar y llawr. Pam sgwennu ar y ddaear? Wel, dyda ni ddim yn gwybod. Beth sgwennodd o? Eto, dyda ni ddim yn gwybod. Ioan, dydy o ddim yn deud wrtho ni. Ond beth bynnag ysgwennodd o, fe ddwys bigodd gydwybod y Pharisiaid a'r ysgrifenyddion yn do. Fe roddodd o daw ar y cyhuddiadau. Ond mae yna rhywbeth awgrymog yn y darlun yn does. Ond i dyma ydy hanfod yr Efengil, sef bod Duw wedi dod i'n deiar yn ei fab Iesu Grist i sgwennu i neges o waredigaeth yn llwch a llaid a brynt ni yn byd ni a'n bywyd ni. Rwan, mae sgwennu yn gain ac yn barchus ar bapur fyddwn ni fel arfer ynde, gyhoeddi geiriau mewn print fel awduron. Ac mae llyfrgelloedd yn ein byd ni, gan gynnwys yr un yn Aberystwyth, yn gwegian dan bwysa'r miliynau a filiynau a'r filiynau o gyfrola sy'n cael eu cyhoeddi o flwyddyn i flwyddyn. Nifer fawr heb ei hagor. Nifer fawr ohonyn nhw'n yn tu ni. Ond fe ddwesodd Iesu sgwennu nid yn gain ar bapur, ar femrwn, nid cyhoeddi feddylio fewn cloria llyfr wedi gatalogio, ond ei gosod yn dwt ar silff mewn llyfrgell. Na, nid felly yr oedd hi. Gan mai cyfaill y pechaduriaid a'r publicanod oedd Iesu. Dyma'r un a ddaeth i uniaethu ei hun, nid yn unig ar ddonioliaeth, ond ar rhai sy'n anghennus, a thlawd a'r gwrthodedig, y rhai oedd ar ymylon cymdeithas. A mi sgwennodd o ei neges o obaith ar ein bywydau ni, a hefyd yn nhw. Ac mae eiriau yn dal i ysgwyd gwareiddiad ac yn dal i herio dynoliaeth. Dyma math o sgytiad gwareiddiad sydd i'w groesawu, yn hytrach na bygythiadau ar lywydd yr Unol Daleithiau i ddinistrio gwareiddiad. Nawr te, fel Cristnogion, da ni'n rhoi lle canolog i'r Beibl yma, oherwydd o fewn hwn da ni'n canfod gair y bywyd. A'r dudalennau hwn mae geiriau Iesu wedi croniclo i ni. Ond dewch i ni ofyn hyn, nid o fewn cloria'r llyfr yma y bwriadodd Iesu
yw eiriau aros. Ond wedi hargraffu ar fryntni'r bywyd ni, cael ei sgwennu yn y llwch a'r baw. A dyna pryd maen nhw'n dod yn eiriau o obaith ac o oleuni, ac hynny yn y cyd-destun y stori hon o'r wraig hon, wrth i Iesu blygu a sgwennu ar y llawr. Mae'n dod â gobaith yn dydy, yng nghanol atgasedd a dialedd. A be dwi eisiau ddweud yn syml iawn heddiw ydy hyn. Efengyl ydy hon sy'n dal i argraffu geiriau'r gwaredwr. A gai feiddio a awgrymu rhai o'r pethau mae o yn ei sgwennu efallai. Nad da ni'n gwybod yn union beth oedd y geiriau. Ond mae gennym ni syniad yn does o rediad y stori ac o gysylltiadau hanes. Mae gennym ni syniad o be yn union oedd o'n ei gyfleu. A dyma'r peth cyntaf mae'n o'n ddeud yn fy marn i. Dyn, drycha ar dy gyflwr dy hun cyn condemnio neb arall. Oherwydd beth bynnag oedd y gair sgwennodd o yn y llwch a'r baw, mi roedd y gair yma'n ddigon i gywilyddio cyhuddwyr y wraig a'i gorfodi nhw i gilio fesul un ac un. Be ddigwyddodd wrth gwrs oedd gweld eu hunan ddaru'r cyhuddwyr. Yn y gair a sgwenwyd yn y llwch, a dyma ydy gair cyntaf, neu effaith gyntaf ar efengyl bob amser yn fy marn i. Gair sy'n peri i ni edrych arno ni yn hunan. Gair efallai sy'n aflonyddu ydy'r gair cyntaf. Yn aml iawn, dim ond pan mae rhywun yn rhedeg i fus drwy lwch, da chi'n gweld llwch yn de. Oherwydd, dydw i ddim y person gorau, person mwyaf enwog am olchi yng nghar nag ar y teulu. Ac ar ryw brynhawn mi roedd na rhywun, mae'n debyg rhyw fyfyriwr efallai, dwi'n meddwl wedi sgwennu ar llwch ar bonet y car, clean me. A dyna wrth gwrs pryd y sylweddolais i pa mor fudur mewn gwirionedd oedd y car. Dim ond wedi rhywun sgwennu yn y llwch, ond ein gweld y llwch. Rwan effaith cyntaf yr efengyl arno ni ydy deffro yn cydwybod ni. I gydnabod ein cyflwr a sylweddoli fod yna gryn dipyn o lwch yma. Gryn dipyn o fydreddu. Fel arall, wrth gwrs, da ni'n ceisio twyllo'n hunan yn de, da ni. Da ni'n ceisio rhoi'r argraff yn bod ni wedi bod yn bobl da. Digon da, digon camoladwy, digon parchus. Wneud i'n gorau i guddio'r llwch yda ni. Ond canlyniad yr hunan dwyll yma ydy bod ni wedyn yn mynd yn gyndemiol, yn beirniadol o bobl eraill. A'r hyn sy'n digwydd wedyn ydy bod ni'n cyfeirio yn beio sydd ynom ni, na dydam ni yn barod i wynebu a'i cydnabod nhw. Da ni'n ei cyfeirio nhw, efallai at bobl eraill, a mae'r seicolegwyr yn deall y broses yma i'r dim. I gair nhw am y cyflwr yma ydy all gyfeirio, projection yn Saesneg, ac all gyfeirio ydy gweld y beia sy'n mewn pobl eraill, deud y drefn efallai yn hall amdanyn nhw, rhag gorfod cydnabod fod yr un beia mewn gwirionedd yn llechu ynom ni. Ond, ymhell cyn dyddiau Freud, Jung, Adler nac unrhyw un o'r seicolegwyr modern, roedd Iesu o Nazareth yn deall y tric yma yn iawn. Dyma fo yn deud, peidiwch a thynnu'r llwch sydd yn llygad eich brawd, meddai'r Iesu, a chitha a thrawst yn llygad eich hun. Fe glywsoch chi hefyd yn efengyl yn ôl Mathew, na fernwch fel nach barner. Medda fo wrth y Pharisiaid yn y stori hwn, yr unig un sydd ag unrhyw hawl i daflu carreg at hon
ydy'r sawl sy'n ddibechod ei hun. Da chi'n gwybod yn union am y duedd yma, y dyn sy'n deud y drefn yn hall am droseddau, am feddod a phroblemau moesol o'r fath. Ac yn aml iawn mae'r condemniad mor hall a mor chwyrn, fel bod o mewn gwirionedd yn curddio yr union wendida moesol sydd ynddo fo neu hi ei hun. Mae yna rhywbeth ohono ni gyd yn fanna, yn hytrach na wynebu yn hunan i adael o leini llachar yr efengil ein cynorthwyo ni. Oherwydd yn y geiriau yna, mae'n gyfle i ni wneud hunan asesiad gonest, ac i sylweddoli ein bod ni gyd yn blith drafflus drwy'n gilydd yn rhan o lanast ac o frynt ni yn byd ni. A mae wrth i ni wrando ar y rhai, a da chi'n gwybod pwy ydyn nhw, y rhai sydd yn clochda'r am ddiffyg rhyddid i ddweud beth fyna nhw. A da ni yn ddiweddar wedi gorfod gwrando ar Gristion honedig J.D. Vance yn dweud nad oes gan y pab yr hawl i ddweud dim ar fater diwinyddiaeth yng nghyd-destun heddwch a rhyfel. Yn union y fan hyn, da ni'n gweld dyn Cristion yn condemnio'r pab am wneud ei waith. A dyna'r beth mae'r efengil yn ei wneud, ydy'n gwarchod ni rhag y duedd yma i osod yn hunan ar ryw bedastal ac edrych lawr mewn condemniad ar y byd. Dych chi, mae'n siŵr yn cofio geiriau gwenallt pan soniodd o, fe fydde di'n ddyn yn trefnu cymdeithas ac yn ceisio datrys problemau di ri. Ond ni weli di yr anrhefn sydd ynot dy hunan, ac mae'r broblem gongolfaen ydw i ti, a mae'r broblem gongolfaen ydw i ti. A dyda ni, felly, yn rhan o'r broblem. Felly, dyma'r air cynta'r efengil wrthyn ni. Mae'r air yn un anghyfforddus weithiau, a mae'r geiriau yr efengil yn ddigon poenus. Digon poenus sy'n am ein aflynyddu, ac wrth gwrs weithiau yn ein cywilyddio. Dyn drycha ar dy gyflwr dy hun, cyn condemnio neb arall. Ac yna mae Iesu'n sgwennu gair arall hefyd. A dyma'r peth nesaf mae'n ysgwennu. A dyma mae'r efengil yn sgwennu ar ein bywyd ni. Gweitha y cyflwr, mae Duw yn madda. Ond fod yr gair maddeuant ei hun ddim yn ymddangos yn y stori, ond stori ydy hon yn wir am faddeuant yn dydy. Ar ôl i'r Phariseaid a'r cyhuddwyr eraill girio, mae'r Iesu yn plygu ac yn sgwennu ar y llawr am yr ail dro. Unwaith eto, da ni ddim yn gwybod beth sgwennodd o, ond y tro hwn, mae'n debyg gair personol i'r wraig sydd ganddo yn fy marn ni. A pham mae o'n sythu, mae o'n dweud wrthi, lle mae dy gyhuddwyr di? Maen nhw wedi mynd. Does neb yn dy gondemnio di. Nag oes, arglwydd, medda hi. Dydw i yn chwaith yn dy gondemnio di, medda'r Iesu. So felly, does dim condemniad yn sefyll rhyngom. A dyna di hanfod y syniad o faddeuant, bod pob rhwystyr i berthynas wedi symud. A rhwystyr penna i bob perthynas ydy gelyniaeth. A medda Iesu, does dim gelyniaeth, does na ddim condemniad yn dod rhyngom ni. Mae'r llwybr a'r agor rhyngtha ti a fi. Dwi wedi sôn am gwenall, ond ydych chi'n cofio wrth gwrs am eiriau waldo. Beth yw maddeuant? Ydych chi'n cofio? Torri llwybr trwy'r draen at hen elyn. Symud y rhwystrau. Y draen ydy gelyniaeth a chondemniad a chollfarnu ac atgasedd.
A mae hyn yn dod â ni at un peth arall dwi eisiau gyfeirio ato yn gloi. Peth arall mae'r Efengil yn sgwennu ar ein bywyd ni di hyn. Mae Duw yn ei drygaredd yn rhoi cyfle newydd i ti. Paid â gadael i dyfethiant dylethu, medda'r Iesu wrth y wraig, neu mewn geiriau eraill, dos ac o hyn allan, paid a phechu mwyach. Dyma yn ei grynswth ydy Efengil yr ail gyfle ynde. Ac yn rhefn Duw, mae pob methiant i'w ddehongli fel her i ymwroli a mentro'r newydd, fel her i godi o'r newydd. Ac yn y Maddeuant dwyfol hwn, Duw ydy hwn sydd o'n plaid ni, nid yn ein hyrbyn ni. Dyma Dduw ydy hwn sy'n annog ni ym mhob methiant. Duw ydy hwn sydd yn ei drygaredd ac yn ei ras a mynd i ddehongli pob methiant fel her, fel cyfle o'r newydd. Os yw Duw trosom, medda Paul, pwy all fod yn ein herbyn ni? Mae o am i weld pob methiant fel her i ymroli a rhoi cynnig arall arni, i fentro mewn rhyw ffordd newydd. A dyna'n her ni fel Cristnogion yn yr oes sydd oni, i ni fentro fel rhyw canfod rhyw ddull newydd, rhyw gyfrwng newydd. A nid pobl sydd yn gifio apio ydy Cristnogion Cymru, ac yn bendant ddim yma yn y crwys. No way. Hwyrach mae dyma di arwydd y cad y dan yr Efengil yma, bod Duw yn ein galw arnom, nid ar ôl methiant i roi cynnig, yn galw arna ni, i roi cynnig arall arni. A mae hyn yn wir hefyd am ein byd ni ac am yr argyfynga mawr ein byd ni. A wrth gloi, y tro nesaf, rydych chi yn troedio ar dywod lan y môr neu llwch neu faw yn dod i'r drawso. Cofiwch am y wraig yn y stori hon, ond cofiwch yn bennaf oll am y gŵr a blygodd i sgwennu ar y ddaear. Yr hwn sydd yn cynnig sgwennu ei eiriau o obaith ac o weredigaeth yn ein bywyd nina hefyd, a diolch i Dduw amdano fo. Mwyn ei enw. Amen. I derbynnu ein hoedfa y bore yma, cydganwn Rhif yr Emyn 704. Cydd fy meia rhag ywerin, cydd hwy rhag cyfiawnder ne, cofia gwaed un waith a gollwyd ar y groesbren yn fy lle, yn y dymder bodda'r cyfan sy yno un fai. Rhif yr Emyn 704.
O gydwybod wedi eich hanu'n beraidd yn y ddwyfol waed, cnawd a natur wedi darfod, clwyfau wedi cael iachad. Gras ein harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.